Mitop Khandoksi Yadabana Thokhaningdaba Thodo Kaya Thorakpani Chin Kuki Narco Terrorist Sing Sulam Damasigi Yelhomi Oram Labadi Yelhomi Singda Landaram Dabayai Haina Campaign for Just and Fair Delimitation Gi Convener Jitendra Ningombana Fondorakli Manipur Lengagna Sinduna State Asida Augustara Taruptagi Census Togani Haiduna Thorangliba Sigi Manguinana NRC Hana Update Tobinaba Marilena Basinda Taksinduna Lagliba Sida Lengagasina Ngami Matagum Census Ki Tabak Paikat Pahorak Labadi Lamdamasigi Miyamna Lawidaba Taudangi Matangda Awang Sekmai de Leba Sekmai Kauzeng Leima Community Hall Amadi Wangway Bazarda Fom Kiba Miyamgi Mifomda Pangtukre JFD convener Jitendra Ningombana Makha Taraduna Lamdamasida Nung Makangdana Thokliba Irangasi Mapalamdagi Narol the Changlakpa illegal immigrants Sing Natokhan Bani Haiba Kanglaba Fauba Lengagasina Mitop Khandoksi Haibada Tasin Usinadana Lady Mitop na Kuling Balamdam Ama Oidringai Mitop Khandokpa Haibasi Aikoigi Leng Drabapandam Ama Oiraga Lamdamasigi Miyamna Hotnarakpa Thorakpa Kudong Thiba Kudingmak Aikoina Amata Oina Tingnamina Changi, Kumja English Singamagamapan Yankai Matoida Pangtokiba Census Ki Tabakta, Niom Kaina Pangtokibana, Masing Tingam Draba Mitop Hengalakli, Jeragasida Census Pangtokadoriba Asigi, Mangwinana, Mitop Khandokpagi Tabak, Tauho Drabadi Lamdam Asigi Yelhomi Mutkibayai, Lengagasina Taurangliba Mikok Tibagi Tabak Asi, Yamna Fabatabak Ama Oirabasu, Miyamna Kadigi Yaning Dribano Haiba, Lengakna Kangfam Toi, Mikok Tibana Lamdam Adugi Chaukat Taurang Tawada, Hena Kutmang Sauksan Gadoribani, Adubu, Mitop Khandoktana, Mikok Tibadi Yaning De, Narol Janglakiba, Mitop Mirancha Singh Hana Khandok Lawamatung Mikok Tibagi Tabak Chathabiu, Yelhomi Singi Chaktung Munduna, Hingani Khanduna Changlakiba, Mitop Singh Khandoktana Karamna Niyom Chumna, Mikok Tibangam Gadoribano Haibasi, Lengak na Kangfam Thokpani Haiki. Aikoigi India macha nataba mi ki lebak ki lakpa mi ki lebak pe lan tawruda ki ni selakpa lan do mo ki le ni jaga ko le mi ya ni selaka ko mi ni de le selaka ba hairi le selaka ni me am si ko angat ko phangna mi mo sing se hegat ka to jaga de hegalam da ba hegalam mo to jaga da hegat ki ba ya mo thingare ba 1991 ki ko ki bo tamda madu ni maram mo dra handak mi ko ki ni me mangda mi to khandok Isna, ako pulang kung law, kung yaw, di ay hindi laksa yun.